Patrick Soper ydw i. Dwi'n byw yn Hwlffordd, yn Benfro yma. Wedi dod yn wreiddiol o Gaerdydd. Roedd cyfle I mi ddianc o'r ddinas 1975, yes, ac yn dod I Benfro. Roedd yn byw yn Castell Hythe yn gyntaf, ac nawr dwi'n byw yn y dre ei hun. Dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers 2007 felly. Yn gyntaf gyda Christian, ac nawr gyda Sarah Eastlake. Dwi'n mwynhau dysgu y iaith. Mae hi yn mor ddiddorol. Dwi'n ffeindio mas llawer o bethau am y ardal. Dwi'n mwynhau dros ben. Cyfle oedd I siarad y Gymraeg. Nid llawer yn y dre yn anffodus. Ambell waith, mynd I biwn I siop ac mae rhywun yn gweld pathodyn oren ac yn siarad Gymraeg. Da iawn. Dwi'n mwynhau y digwyddiadau fel y clonc mawr, fel y taith, fel y clonc bach hwc. Unrhyw beth, really. Es i'r Eisteddfod ar Gwtch I weld y Eisteddfod yn y bai, a wedi mwynhau dros ben. Dwi'n mwynhau y darllen ffuglen y cyfoes yn enwedig. Dwi'n newydd ddarllen llyfrau atgofion Linda Griffith, y cantorys y plethyn. Ac rwy'n yn ceisio ysgrifennu erthyglau am beth waith ar gyfer y Llen Gwyn, y Clebran ac nawr y Cymro. Dwi wedi anfon y tri ac wedi cael 2 ohonyn nhw eu hargraffu. So, right, okay. Beth nesaf. Beth arall? Wel, os bydd unrhyw beth yn lleol, lle mae Gymraeg yn gael ei siarad, dwi'n hau dros ben. Dwi'n gwybod mae'n holl bwysig I geisio cynorthwyo dysgu eraill. Nid lot o bobl sydd yn siarad Gymraeg yn y ardal yn anffodus, ond os dwi'n gallu cwrdd â phobl fel fi sydd yn ceisio defnyddio iaith, dwi'n fodlon I helpu os bod modd. Efallai ar y clonc mawr, os bydd rhywun newydd sydd yn ceisio defnyddio iaith, dwi'n awyddus I wrando arnyn nhw, neu efallai ambell waith dwi'n mynd i'r
safon lleol, Bioman, neu mynd i'r Phoenix yn Aberdaugleddau, emwyn cwrdd a ffrindiau ac yn siarad gyda nhw. Falle bydd rhywbeth yn y gramadeg y iaith. Dwi'n cofio, ac dwi'n ceisio esbonio os dwi'n gallu rheswm am un a rheswm am hynny. Dwi'n mwynhau yn enwedig y cwrdd a phobl ac yn ceisio siarad dipyn bach o Gymraeg. Sut i defnyddio iaith? Wel, dwi'n mynd i'r ffrindiaeth ac dwi'n mwynhau. Mae'n swnllyd iawn, ond dwi'n joio anyway. Ac es i'r agor y drws dros y sir, roedd yn dda iawn, yn enwedig Castell Henllys gyda Leander a oedd yn esbonio y planhigion yn Corneli i fwyta neu nid fwyta. Beth arall? Dwi'n mynd i'r safon ambell waith gyda ffrindiau neu i Phoenix Bowl i siarad â ffrindiau ac yn siarad am iaith. Dwi'n mwynhau dysgu'r iaith, enwedig mae'r iaith yn rhoi i mi hunaniaeth yn fy nghannoddwyo pwy ydw i yn y byd enfawr. Dwi'n mwynhau y iaith dros ben. Dwi'n teimlo mae'n holl bwysig i ddefnyddio y iaith Gymraeg yn y cymuned fel mynd i'r twll yn y wal neu i'r siopa, i'r archfarchnad, ceisio defnyddio Gymraeg ac gwisgo pathorin oren.